Unboxing speaker mini. Kenalin, ini GMC 897Q. Speaker mini yang praktis buat nemenin aktivitas sehari-hari. Ukurannya mini 6,5 inci dengan power 85 watt. Walaupun mungil, suaranya nggak bisa diremehin. Buat yang hobi karaoke, speaker ini juga udah gratis satu mic wireless, dan kalau kurang tenang aja karena masih bisa colok mic tambahan. Di dalam boxnya juga udah dapat remote sama kabel charger. Untuk putar musik juga gampang banget, tinggal sambungin pakai Bluetooth, USB, SD card, atau kabel aux. Bahkan ada fitur radio FM juga buat yang masih suka dengerin radio. Nah, di bagian atasnya ada handle strap kayak gini, jadi gampang buat dibawa kemana-mana. Terus di bagian depannya ada lampu LED yang bikin suasana jadi makin seru, apalagi kalau dipakai buat karaoke malam-malam. Cinta produk Indonesia, GMC pasti!